80 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла абаҩхатәра злаз аҟазацәа рыбзоурала иуҳәар алшоит иҷыдоу школк аҳасабала шышьақәгылаз. Аԥсуа ҿыханҵатә ҟазараҿы рышьҭамҭа ӷәӷәа аанрыжьит имаҷҩымкәа асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, аграфикцәа, адизаинерцәа. Урҭ русумҭақәа аҭааҩцәа ирыдгылан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵаҿы. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аҭоурых даара ибеиоуп, даара ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны абри Аԥсны акультура ашьақәгыларазы, асахьаҭыхымҭатә ҟазара аҿиаразы ирылшаз. Ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа иахьагьы аинтерес рымоуп, амилаҭтә хаҿы рымоуп, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы асахьаҭыхыҩцәа иҟарҵаз, еиуеиԥшым ашколқәа, ажанрқәа, аграфикоума, ара ижәбоит аскульптура, аҿыханҵа, агобелен уҳәа, абарҭ ахырхарҭақәа зегьы араҟа ицәыргоуп. Ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз иазгәарҭон аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи ирылахәыз. Угәы иамыхәарц залшом иахьа аԥышәа ду змоу аҟазацәа ишрыҵагылоу аҟыбаҩ злоу аҿар. Иахьа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аилазаара даара иҭбаауп. Уи иаҵагылеит абаҩхатәра злоу, зхатә дунеихәаԥшра змоу аҿар. Аиҳабыратәи, аиҵбыратәи арҿиаратә абиԥарақәа ирыбжьоуп адоуҳатә еимадара ӷәӷәа, имҩаԥысуеит иҿыцу астильтә ԥшаарақәа. Лабҿаба иубартә иҟоуп урҭ рлыҵшәақәагьы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеитә ныҳәамш, ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, арҿиаратә иааира дуқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аԥҵанажьырныҳәа 5139 шықәсазы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа арҵаҩцәа раԥшьгарала. Лакоба ихаан 37 шықәса азыҳәаны иаԥырҵуан, аурыс сахьаҭыхцәа ицхрааны, ара иҟан Контуров, Петров, Сегаль, Невски ҳәа абас ирацәаны, убарҭ рылшарала иаадыртуеит 39 шықәса азыҳәаны асахьаҭыхтә аҟәша. Қырҭтәыла усҟан Союзная Республика ҳәа иҟан, убра иаларҵон аԥсуа сахьаҭыхцәа рсоиуз. Убри инаркны 40 шықәса азын раԥхьатәи аԥсуа сахьаҭыхцәа рцәыргақәҵа аадыртуан. Есышықәса асахьаҭыхыҩцәа реидгыла еиҿнакаауа ацәыргақәҵақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳәаанырцәтәи ахәаԥшцәа ирыдыргалогьы. Иаагозар, ԥхынҷкәын 10 рзы иаартыз ацәыргақәҵа аиԥш зеиԥшу, цәыббрамзазы Москва ақалақь Урыстәылатәи астратегиатә ҭҵаарақәа ринститут аҿы имҩаԥган. Уаҟа ицәыргаз аусумҭақәа роуп уажәы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аҭааҩцәа ирыдгалоугьы. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа еиҿкаауп Аԥсны акультура аминистрра ацхыраарала. Уи изҭаху зегьы аҭаарц рылшоит ԥхынҷкәын 19-нӡа. Саид Џьарсалиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.